Haukupo kapi kasang tumrata shini Joseph aina ajinangara Avavuna kami thada som kasake nan ngalaili Jacob na abana Hi Jacob shi shimkurwe thojanna Joseph na kumtharada shini kashungoda ajinangara ling soda yauhoma Avavuwe apriwa bilha aina zilpawe Naumira bing ling jonna Kala Joseph na ajinangara we makaphajan bawa avavuli uhanga Sarlam kaprawi vang Israel na Joseph le shimituya Kala pawon kaltum abang sang aka kopmi Ka awi amang rali langda avavuna Joseph le shimay kachi katay tharan Ali yang kring hawa Kala ali mathada mga seknay mana Jitharan Joseph na mga kashimana Kala ana ji Ajinang rali kahangay na atum na ali matay may dayang kring hawa. Ana atum le hanga inamang kashmanhi nga namilu. Itum na luili mamazan atan say. Kushirak ay na iwi mamazan ji tuwing ningsing hawa. Kalayang lo na tumuwi mamazan ping jina wi marayda rakazip laga iwi mamazan jili rakoruma. Ajinang rana ali hanga nana itumli mura gajila maninga ka itumli nana singwira gajikala atumna awi mangala tui matui jiwi bang yang kring may lui hawa jiwi thili ali mang kangataya ka shimanda ji ajinang rali hanglui yang lu ili manga ka shiman luya gajia zimik gajang gala sira trada akan na ili korum say Ka ana avavu kala ajinang rali ka hang tharan avavu na krarda hanga nali kishman manghi ki mangala na shavu ini kala na jinaping na nawi mangali layli kum sham sangda nali kayashi sarra kajila jena ajinang rana ali yushi hawa kala mangji avavu na awi ningli hai Joseph Egyptli or sangkahay. Jitaran, ajinangara, sikem ngalayli, avava wisay ahombam hawa. Israel na Joseph li hanga. Na jinangara, sikem li say homda kalay maning mala, ralo ina nali atamwili Jehovara, ana hanga ili layli. Jena avava na hanga, walaga na jinangara kala say asyangva, katali kala kaji ili baw, unghang lushitlu. Jena ali Hebron tambakwi aina Jehoda ana sikem li fashunga. Ana luili muzat laka miyakana li sumpangdang hana na ki pazat likala. Ijinang rali pagazat na atum saykali hombam likala ilikahang miluda ana hanga. Mijina hanga atum tuyhaira kaji atum na dotan li vawsa da kahang ina shay. Jena ajinang rawi tishurvada Joseph na atumli dothan li sampanga. Atum na aligadavruwi ay natay kala atumli imra nganay rang laka ali satat kavay mitit kalen sa hawa. Atum aka ay na aka ngazek roka mangashman baji rarali. Ralo itum na ali shautat hay laka korjob akali horsangawsa laka ali ramsana shay gahay na jihawsa. Awi mangji ki shokni kala yang kuisa. Karibin na tuiji kashaji tharan ana atumui pangay na kankui kawai hanga. Itum na awi mangla makuyasa. Rubin na atumli hanga. Ashimatang saklo. Lamhang hiwi korjob akali horsang haulo. Ka awi tungli pang masazilu. Kajia atumui pangay na kankui da ali apavawili kuyung miluira da paningsay. Jena Joseph na awi ajinang rawi li wakashung tharan atum na awi pawon katuma pangkasanga jiray mihay laga ali korjob akali horsang hawa. Korjob je tarimazang la katengay na laysay. Jiwi tili atum na paza kaway pamzanga atum na yang kawaj tharan. Gilead ayna Ishmael naubing gam kanaytay mar pungda Egyptli pungdagida atumui o tanpungda rarasay. Jena juda na ajinang rali hanga. Itum na itumui ajinali satat laga awi ashi tumhayda
khi kan khana lai khala yang lu ali Ishmael naw bing li yor sang hausa itumui bang masadzu asa gaje a hi itumui achina kala itumui asalaka ajina ngarana awi tuikhui media wi lekhlon bingna athumli raga kan aina athumla khorjop wi aina Joseph li khangshok khui laga Ishmael naw bingli lupasa shekel maka aina yor hawa kala athumna Joseph li Egypt shong khui ba hawa Reuben na khorjop chili ungkhyang jitharan Joseph malai ka sa aina awi ka chon serkhakta ajina ngarawi li latungda hanga nawji malai thura I ka thaw rukla Jui thili athumna Joseph wi phawon ji khuilaga me satat laga jui ashili rura kala athumna phawon ka tuma pangka sanga ji khuipungda awawali khuyung ji theida hanga hi thumli leisai yang lo hi na nawi phawon ka maning makhala awawna maju thauda hanga hi inaw mera wi phawon na ramsana shai ga haina Joseph li sergazam lakhaira Jaina Jacob nawi ka John serkhak laga porashi shanei laga zimik sho shra khathang Joseph wivang chapngachai Naomi rakala nawlawang rana ali sui ka phanep ji mamaya mada hanga maning mana isi fuda ka the wi ramli inawi li paura jithada ababuna awivang chapa Lakashong Midian Naubing Joseph li Egypt ngaleili Pharaoh wi raimia khawa Potiphar ko ho chili yor sanghawa Hongo pok kabi kasang tumrata jishat Juda aina Tamar Adam jitharan Juda na achina ngarawi aina thui haida hiraga ho adula muimi akalibai Chili Juda na kinan ngala aka shiwa hoda chili asambangda ani nguma anna naw vaida mir na waka parai kala awiming air hoi anna naw vailu shitta mir na waka paralui kala awi aming onan hoi Lakluida naw mir na waka parai kala awi aming shela hoi Ali ka para tharan ke zipli bamsai Juda na awi naw krara early ngala khwimi Jibaba wi aming Tamar hoi ka Juda wi naw krara air hi Bruho wi mangali makaphami nga sahawda Bruho na ali shawta thawa Juwi thili Juda na onan li hanga Najina wi bravely zanga sobilo Kala ajina na samiranji sada Najina wi naw tun leng saklo Ka onan na nawji awi mga samara gaji thaida Ajina bravely nga sobi gaji da Ajina wi naw malay kabay da Ana puru ji malayli tang sakawa Ana kasawat sakjina proholi ninyang mung saktuda alila shauta tawa Jiwithili Juda na arihawa Tamar li hanga Inaw mera shela mararang laka aina dangda ramaivu sada nawawi shimli bamsalu Kaje ajina gatay bing thada ala tihai baishina da ngaji hawa Jiwivang Tamar na ungda awawa wi shimli bamhawa Kalay laga Juda wi brave Shuwa wi naw nglawa thi hawa Juda na uka khanang wan kahai wi thili awing sot naw adulam wi hirali ngsoda timnali awi yawha kajichap ping wi li shanga Tamarli nawo timnali awi yawaha kajichap shangraradle da kahangai na awi rumay ga John kushok hai laga kuirun kui laga khangatay sari shaksa laga timna wo shong fully khalay
inaim zan khwai li va pamma shela rar haira gaji ana thai kha ali mang ko mo sak thuwa juda na li ga thai dharan kuirun laga leisa hauda khyur fu shinauna da paning hawa juda na shongfu ayar jili valaga ali ralu ining so bisa ta ahanga gaji ari hawa na gaji mathai thuwa ana hanga ili nga so ka bi man nana ki mirakla anang hankai ina yawa shangvu wi aina yawna aka jihorara jena na hanga nana yawna ji ma jihorarang laka khang shida ka salo ana hanga hinga shitlo jikla anang hankai nawi mohor nam khawai khuto shan naira kala nawi khamshui ji hamlo jiaina na mi hawa kala nga sobi da naw vai hawa jiwi thi liari hawa ji na nga karthui da ung hawa kala awi kuirun khawai ji khushok hai laga awi rumai fu sari ji vai khuya juda na awi hamga hai wat ping ji han khui khawai adu lumba li yaw ji ho khwa tharan chinaw pa bo ji li sampang thuwa jiaina ana apam jiwi mi ping li nga hana inayam shong fu phai li pam ga sa khyor wo ji ka li lekhala athum na hanga ili khyor shinaw mulai samana jiaina ana juda li ung hanga shinaw ba wo ji musam phang mana kala jiwi mi ping na la ili khyor shinaw mulai mana ji hawa jiaina juda nang han kai no ping ji hawrno ina nali yaw naw ji howa laga na li musam phang mana ga ji mi ping na sha laga inili manishi hai paishina kajang kathum shikha wi thili nari havu te mar khyor vu sada naw vai haira kaji judali hanghawa jiaina judana ali ayarli shimen choklo kala mai aina thotha thaulo da hanga ali ayarli shimen gshok tharan temarna awo fuli pau Jehovah ili naw kashivaya ji ot ping yui akhawa jinana kala ana hanga kutop shanaira kala khamshui hi kipawi kala da majuk khuimilo jaina judana ot ping ji awina da mayai kala hanga ana ili mashumai ali inaw mera shela li makhui khang sakwi wangna juwi thili judana manga sopi lui mana kapara atam khongai na nawbam li naw khani nga shirsai naw khar jitharan akhawi pang tapura naw sak kasing bawna kazair ko hongai na pang jili masumi hailaga hanga hiba hi shok kharena kha ana awi pang latlui ga jitharan yanglu akato shokra sai jena nausak kasing bawna hanga nana ga thada nakhlata sakhai ga shokhala chui wang awi aming pares hoi chui thili pangli ga zair ga hong masulaga ajina shokra sai kala awi ming zera hoi